secondo. Afari. Qui davanti alla sala monitor, ci siamo noi fuori, la riprendiamo e poi vai alla riconsegna materiale.